Ini Rik, si Pian mau ngasih ramuan supaya bini kita kagak marah-marah lagi. Ramuan apa, Lai? Mau dong. Tapi janji ya, awas. Jangan cerita ke siapa-siapa. Lai, lu mau langsung nyobain? Iya, gua mau langsung nyobain. Ya udah dah, lu juga. Selama gue rumah tangga sama si Erik, gue baru ngerasain kayak gini, Pak. Ini apa yang gue rasain?